Osgro, all o gael ei groesiad I fewn. O, Stewart Jones yn gampus. Rhwystro y croesiad, gwaith amddiffyn glew gyda fo ac yn ar bel yn ôl gan Waldridge. Les Davies yn gynt ar amddiffynwr ar golwr ar arbediad. Mae'n disgyn I Venables. Venables at Hayes. Hayes! Arbediad arall gan Fuller. Mae dal yna I Horwood. Mae'n tasgu at Burke. Burke! Arbediad rhagorol hefo'i goesa gan Will Fuller yn y gôl I fyfyrwyr Met Caerdydd. Thompson at Horwood. Thompson yn ôl at Evan Horwood. Horwood codi'r bel I gyfeiriad Les Davies. Davies ar y droed chwith. No! Ergyd hyfryd gan Nathan Burke o ymyl y cwrt Cosby. Da ni wedi chwarae 38 o funuda. A Nathan Burke a'i gôl gynta'r tymor hwn. Y Bala 1, myfyrwyr Met Caerdydd dim. Elliot Evans yn I dwyni. Baker yn edrych am Jordan Lamb. Lamb. Lee Owens ydy'r amddiffynwr. Lamb yn troi heibio I Owens. Lamb y croesiad yr ochr bella yn taro'r trawst. Owens. Burke. Codi'r bel I lwybr Andre Jones. Y peniad allan gan Waldridge. Burke I fewn yn galad. Owens yn codi'r bel to postyn pella. Venables ar peniad. Fymryn dros y trawst gan Chris Venables. Dyma Barnett. Rwan mae'n cyrraedd Lamb. Prawf iddo fo. Neu cyfledd fo redeg at Lee Owens. Lamb yn dal I fynd. Lamb ar draws y cort. Y bel I gefn y rhwyd. A'r cyffyrddiad gan Adam Rosgro. I drydydd gôl y tymor hwn. 2 y penwythnos dwytha. Yn erbyn Bangor. 1 heddiw yn erbyn y Bala. Mae hi'n gyfartal ar faes tegid. Evans, o hyfryd, at Elliot Evans. At Lamb, does a ddim cam sefyll, mae Rosgro yn y canol. Rosgro! Mae'n hawdd I 18 ar Will Evans oedd hwnnw. Evans yn methu'r cyfle. O, am gyfle gwych i'r ymwelwyr. Ac Ashley Morris ydy'r arwr. Cosby. Stewart Jones. Emlyn Lewis dan bwysau gan Andre Jones. Andre Jones at Hayes. Hayes yn disgyn yn y cort! Cic o'r smoten! Y drosedd gan Emlyn Lewis. A Mr Lee Evans yn pwyntio'n syth at y smoten. 5 munud o'r 90 yn weddill. Chris Venables yn erbyn Will Fuller! Fuller yn I harbeti! Ond Venables yn manteisio I rwydo ail gôl y Bala I ail gôl o y tymor hwn. O Fuller yn dewis yr ochr cywir, ond yn greulon iddo fo y bel yn daclus I Venables. How on earth did you lose that? I don't know. Probably the first 45 minutes. We weren't good enough. We said a lot at half-time, shouted a lot at half-time, players responded, and we believe we should have got something out of the second half. We've put them under constant pressure. We should score, keep us lying on the floor, and we've made him work again, but that's got to go in the back of the net. Unfortunately, then we give a late penalty away, which is very disappointing for the efforts of the players put in the second half. We played really well first half against TNS and then didn't perform second half. Bit similar today, but I'm not going to take any credit away from Cardiff Met. Second half, they're a good team and they're really well drilled. Christian's done a great job with them, and we've come away with the 3 points, whether the people like it or not. But at the end of the day, it's 3 points and we've got it.